Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Eto Ẹdo hia o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, wa hia bẹdẹ nẹ. Wa bo owiẹ, wa bo avan, wa bo ota, zẹ vbene ẹghẹ khare vbe ehe ne uwa ye. Wa ko yọ vbe ekpẹ kherhe, zẹ ne ọ gberra gha dee. Ọ ghi ufuọnmwẹ, ọ ghi uzọla na. Na do de fi ẹdẹ ọghe ugbugbe, ẹdẹ ugbugbe ọghe Jesu Kristi ne ima tie Good Friday. Good Friday. Emwa yọ ni kha wẹ ẹdẹ Friday ne ọ ima sẹ vbe uhunmwu otagbọn. Ẹdẹ Friday ne ọ ima sẹ vbe uhunmwu otagbọn kegha ẹdẹ ne a ya gu ugie ọghe Jesu Kristi na kan mu ugbugbe vbe ẹdẹ Friday. Egbe ọrọre ni khin o, wa hia la rre na do ga o. Wa hia la rre na do ga. Etẹn ya fẹ ne ọ ghi rre, ma dẹghe uwa o. Wa bo khian o. Wa bo khian o, ẹhẹn, wa bo owiẹ, wa bo avan. Ku yọ do uwa vbiẹ vbe odọ. Ẹhẹn, wa bo ugie o. Ẹdẹ na gbe Jesu. Ọ ku yọ, ma gha tie ne uwa ban. Wa wẹ ẹse, emwa ne ọ ghi rhie uyẹngbe na, ne ima na guan na, a rhiẹn ehinrin rre evba. Wa tie ẹvbo hia rre o, dia la rre na do koko ga. Uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ nọ ẹdẹ nẹ na. A ye ọghe ẹdẹ na gbe Jesu. Ẹhẹn, ẹre na khin o, a miẹn eke ne a na ga, uhunmwu otagbọn hia fẹ. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹre a ye na o, wa ya gie agbọn hia tota kpẹkpẹkpẹ, ne a na erhunmwu ne a danmwehọ ẹmwẹ Osa, wa gia rhie erhunmwu ne Osa o. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan evba Osanobua mwa, ekpọnmwẹ kevbe orhọnmwẹ ọre uwẹ Osanobua, wẹ ne ọ ya agbọn zẹ vbene ọ ye, wẹ ọ rhie ẹtin agbọn, wẹ ọ rhie afiangbe ye agbọn, wẹ ọ rhie umamwẹ ye agbọn. Akhara wẹ ma hia fẹ ga yo, ẹ ma vbe ga rre. Wẹ ẹse ne ọ rhie agbọn ima sẹ ẹdẹ nẹ na. Ẹre na ọre ẹdẹ Friday ne ọ ma sẹ, ne ima ya ru aye ọghe ẹdẹ na gbe Jesu uhunmwu ugbugbe vbe Calvary, ukpẹvbo vbe odọ nii vbe Jerusalem. Nọyaẹnmwa Osanobua, ma wa ye na lahọ deba mwa ne ima gua ruẹ. Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ruẹn tuorre yan mwa. Ene ma ya tie ẹmwẹ ruẹn, ma ya na erhunmwu, ma ya gie ruẹ, gie gha mwẹ emwi ne ọ demu vbe ẹdagbọn mwa kevbe orhiọn mwa. Si ẹvbo mwa koko katekate, Ẹdo ne ẹvbo mwa. Ọghe Ẹdo na ọ wa di ima mwa, lahọ gie ima ne ima, gie mu ẹlẹkẹtin ne ima o. Ẹhẹn, rhama ro ne ima ya tie ebe ruẹ, ma ya dẹghe ruẹ ẹdẹ nẹ, kevbe ẹdẹ hia fẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Wa bo khian, emwa ni da rre ẹghẹ ọghe ugamwẹ, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo a ye na, wa gia la rre na do gu Osa, wa gia la rre na do gu Osa. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, a miẹn vbe ebe Luk uwu 2 yan 9, uviẹn 2 yan 30 gha si uviẹn 4 yan 30. A vbe gha rrie uviẹn 4 yan 30 gha si uviẹn 3 yan 2. Ebe ne ọ huanrẹn ẹre ma tie o. Ẹhẹn, wa hia bo khian o. Our text for today from the Holy Scriptures. We are going to read from Luke 23, 33 and 43, 33 and 34. Then we go on to 38 to 43. We welcome everyone who is here in this worship today. Today is Good Friday. It's a commemoration of the day of crucifixion of our Lord Jesus Christ all over the earth. You are most welcome to this worship service. All right. Luke 23:33 to 34. Then we go on to 38 to 43. Let me read it first in English. Then I will come down to read it in Edo language. Luke, the Gospel according to Saint Luke chapter 23, verses 33 and 34. Listen to the word of the Lord. And when they were come to the place which is called Calvary, there they crucified him, and the malefactors, one on the right hand and the other on the left. Then said Jesus, Father, forgive them, for they know not what they do. And they parted his raiment and cast lots. Let's go on to 38 to 43. 38. And the superscription also was written over him in letters of Greek and Latin and Hebrew. This is the King of the Jews. And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be the Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing that thou art in the same condemnation? We indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man hath done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. This is the word of the Lord, and thanks be unto God. Now we read in Edo language. Okay, I Edo tie o, ebe Luk. Wẹ ha ya yan ogie. Uvi a yan gbẹn, a sẹ uvi ne yan gbẹn. Emwi ne ẹmwẹ Osanobua kha re. Ugbẹn iran ghi sẹ ehe ni na tie Calvary. Evba ni iran na kan ẹn mu ugbugbe. Iran na kan oyi ọkpa ye obọ erha, iran na kan oyi ọkpa ye obọ iyẹ. Ẹ i Jesu na kha wẹẹ, Baba, ya bọ iran o, rhunmwuda iran ma rẹn ẹmwẹ ne iran ru. Ọ gia vbe a rhie uvi ẹnrẹn yan, ọ ghi ya sẹ uvi eha yan ye eva. Ẹ i iran na vbe gbẹn ye odukhunmwu agba ne ọ rre odọ eke ne a kan ye ugbugbe. Iran ye ẹvbo ni na tie Greek gbẹn. Iran vbe ye ẹvbo na tie Latin gbẹn. Iran vbe ye ẹvbo na tie Hebrew gbẹn. Wẹẹ, ọna re ogie ọghe avbe Jews. Ẹ vbe ikpia ni ne ogie oyi na ka mu obọ erha ke obọ iye, ọkpa ọkpa vbọ na vbe kha wẹẹ, Iye, de uwẹ gele ye ọmiọnmwẹ fan, wẹ miẹn egbe uwẹ fan, ne u vbe miẹn ima fan. Ẹ i nọ kẹre na khama rẹn wẹ gberra vbọ, wẹ mu ohẹn Osanobua. Wẹ ma miẹn ghe da vbe ba be vbe egbe ima ma wẹ. Vbene ọ gha ẹmwata, emwi ne ima ru ẹre ima rhie ẹre, rhunmwuda orukhọ ne ima ka ye. Ma miẹn ọga na ne a kha na ne ọ ghe na, ọ ma mwẹ orukhọ ke orukhọ ne ọ ru. Ọ na khama Jesu wẹẹ, Nọyaẹnmwa, lahọ u ye mwẹ rre o, wa sa arriọba ruẹ. Ẹ i Jesu na ghẹ ẹre, ọ na wẹẹ, ẹmwata, ẹ i tama ruẹn. Ẹre na, wẹ gha gu mẹ gha rre arriọba ọghe emwi ọfumwegbe. Ẹmwẹ Osanobua na khin o, Ẹdo. Ẹmwẹ Osanobua na khin o. Nọyaẹnmwa Osanobua, ẹmwẹ ruẹn na tie na, lahọ o, u fiangbe kẹ emwi rre. Ne ima ne Ẹdo, emwa ya fẹ ne ọ họn ẹn, ne ọ la ma rhiọn ne ima ya ga ruẹ. Vbe eni Jesu Kristi na ka mu ugbugbe. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Erhunmwu ọghe ẹdẹnẹrẹ na ọghe ẹvbo hia nọ o, u do rhie ogha ruẹ vbọ. The prayers of today on Good Friday is for the whole world, all inhabitants of the world. You need to come near and take your blessing, your benefit of these prayers. For today, once again, God looks down upon the whole world to show his mercy and love. That is what we commemorate today. The mercy and the love of God for humanity, of which you are a part. We are a part. Today, Good Friday, is really the best Friday because it is the day God visited the earth and moved among men and allowed men and women to do what they wanted to do. If that is what they want to do to save themselves, that they become saved people and righteous people. Today, God visits the earth. Ẹ na, erhunmwu na na ya vẹ ọghe agbọn hia nọ o, do rhie ogha ruẹ vbọ, do rhie afiangbe ruẹ vbọ. Ẹ na na tie Friday ne ọ ma sẹ, Osanobua werriegbe tuorre, ukpukpo ya tuorre, ọ do egbe tuorre, do rhie egbe ma agbọn, wẹ agbọn, wa ru emwi ne uwa ho ne uwa ru, wa ruẹ ni dẹghẹ ẹre. Wa ruẹ ni dẹghẹ ẹre, deghẹ a vbe sẹtin miẹn uwa fan na miẹn ọẹn. Deghẹ erriọ ọre mẹ, a ru eni a ya miẹn uwa fan. Imiẹnfan ne Osanobua mu bu uwẹ gha dee, ke owa, kevbe odẹ, ke ẹki, kevbe odugbo. U mu egbe ne uwa ya miẹn ọẹn yo. U mu egbe ne uwa ya miẹn ọẹn yo. Isẹ, ma tie ebe ne ọ huanrẹn. Ma tie ebe ne ọ huanrẹn. Ẹmwẹ ne ọ ladian vbe uwẹ ẹre, ọre na. Iwasuẹ ọghe ẹdẹnẹrẹ, ọre wẹ, wẹ mu ohan Osa ra. Wẹ mu ohan Osa ra. Wẹ mu ohan Osanobua. Ọmwa ya fẹ ra nọ ẹn o. Ke eni wan ke ibiẹka. Ke edi emwa ke edede kevbe irọ vbe ẹvbo. Wẹ mu ohan Osanobua ra, wa i khian ya rẹn hẹ wẹ mu ohan Osa. Emwa ni bun tie eni Osanobua, iran te wẹ ọkpa te tue eva ye wẹ Osanobua vbe olokun. Do gele mu ohan Osanobua, u vbe tie olokun ba ẹre. Iran te tọkpa te tie eva ye wẹ Osanobua kevbe otọ na. Do gele mu ohan Osanobua, u vbe tie otọ na ba ẹre. Wẹ a ye emwi ọvbehe gie Osanobua. Wẹ mu ohan Osa, wa vbe ye emwi ọvbehe gie ẹre ra. Emwi ọkpa rre agbọn na ne ọ na gie a gie Osa. Ne ọ gu Osanobua ta ẹkpẹn. Fẹko, ẹ ye emwi ọvbehe khian Osa. Kẹkẹ emwi ọvbehe gogo Osa. Wẹ mu ohan Osanobua ra. Deghẹ ẹmwẹ u tama ohan Osanobua, u mu ohan vbe uyinmwẹ ra. U mu ohan Osanobua vbe uyinmwẹ ra. Deghẹ u ye esọsi, de u ye ugamwẹ, akpọn uwẹ ye evba, u hia ẹre. Sokpan orhiọn Osanobua ọ gu uwẹ ra. Uyinmwẹ Osanobua ọ tuorre yan ruẹn ra. Imiẹnfan Osanobua ọ gu uwẹ ra. Afiangbe Osanobua ọ gu uwẹ ra. Sẹ hia, sẹ hia. Ẹ i mwẹ ọfuegbe ne ẹmwẹ ọfumwẹ ọghe Osanobua ọ gu uwẹ ra, wẹ mwẹ ọnrẹn ra. Ọnii a do guan kan ẹdẹ nẹ na. Wẹ mu ohan Osa, emwa ya fẹ ne ọ mu ohan Osanobua. Iran rhie okhuarriọ ba ọghe ẹrinmwi ne ẹmwẹ ọfo. Isẹ. Ọnii Osanobua sa ẹre vbe ẹdẹ nẹ na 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 te ẹdẹ na gbe Jesu. Watch this. Today's topic is, do you fear God? Do you fear God? Do you really fear God? You as an individual, you as a family, you as a city, you as a state, you as a territory, you as a country, do you fear God? Huh? Many people will answer in the affirmative. They say, yes, they fear God, they fear God. How do we know that you fear God? How is it true that you really fear God? Is it by saying it in your own words? Is it shown in your action? Is it shown in your life? Is it shown in your disposition? Is it shown in the principles of life that you uphold? Is it shown in your faith? Do you know God? Do you fear Him? Sometimes before you say one and two, you mention the name of God and you mention the name of another God. Whatever other God you worship. If you really fear God, you will not match Him with any other god or idol. If you really fear God, the whole of your life will be dedicated unto Him. All those who fear God, they will find their place in eternal rest in heaven above. That is what Good Friday is about. Good Friday is a day of enlistment, enlistment of people into the kingdom of God. Hey, hey! Good Friday is the day we approach the individual at their own level to ask them about their salvation. Hey! Good Friday is a day we open the door and invite the whole world to come unto Him, who is the way, the truth, and the life. There is no man who cometh unto God except through Him. His name is Jesus Christ. He paid the utmost price by dying on the cross for all of us, including me and you, because we cannot pay the price on our own, that we may be forgiven of our sins and that we may be saved. And we shall be saved. And we shall be saved, but only if we accept Jesus Christ as our personal Savior. Do you fear God? Some people may be attending church. Some people may not even be attending. Some people may be worshiping the idols, and wherever they are, they say they fear God. Some people may be called by other religions, and wherever they are, they say they fear God. It's all word of mouth. If you fear God, you will fear the death of Jesus Christ on the cross. You will accept that death of Jesus Christ on the cross. It will be a part of your life. And thou shalt be saved. Today is the day of enlistment of people into the kingdom of God. I hope your name is there. If your name is not there, be you enlisted today into the kingdom of God, both in heaven and on earth. Amen. Wẹ kue rẹn, wẹ kue rẹn wẹ agbọn hia rhie abe, agbọn hia rhie abe Osa nẹ. Ọ ma guẹ rẹn, emwa ni bun ma rẹn wẹ agbọn uwu otagbọn hia fẹ rhie abe Osanobua. Osanobua ne ọ ya agbọn na, Osanobua ne ọ fua fu ẹre nọ. Ẹghẹ ọ na mu agbọn na hẹn, ọ vbe fua fo. Ke ne agbọn ya la ọ, iran na gha ru emwi ne ọ khẹran. Ẹre okhọ na la agbọn. Ke ẹghẹ ni gha dee, okhọ la agbọn, ọ ghi vuọn yọ, yọ, bu yọ, bu yọ, bu yọ, bu yọ, bu yọ, bu yọ. Okhọ ghi gba khian gba rre, ke uwẹ ke imẹ ma khian dẹghe wẹ, ọ ghi lọghọ a te do miẹn ewanmwẹ vbe agbọn. Okhọ, emwi ne emwa na agbọn ghi ru, emwi ne emwa na agbọn ghi ru, iro ne emwa na agbọn zẹ, iro ne emwa na agbọn zẹ, obẹlẹ ne agbọn la, obẹlẹ ne agbọn la. Uyinmwẹ agbọn, uyinmwẹ agbọn. Emwi ne iran mu gbọ, emwi ne iran mu gbọ, emwi ne iran ghi ga, emwi ne iran ghi ga, obẹlẹ, ọghe orukhọ ne agbọn ghi la. Ọ na do bun sẹ emwi ọ vbe ya fẹfẹfẹ. Ọ na do bun sẹ odẹ ne ọ maa, ọ na do bun sẹ uyinmwẹ ne ọ maa, ọ na do bun sẹ urhukpa, ọ na do bun sẹ iwinna, ọ na do bun sẹ eni, ọ na do bun sẹ ẹvbo, ọ na do bun sẹ umamwẹ, ọ na do bun sẹ itohan, ọ na do bun sẹ ahuẹmwẹ. Odẹ ne agbọn ghi mwamwa na ghi mwamwa ne iran ghi mwamwa ne ọ ghi ọghe orukhọ. Osanobua ne ọ fuafo ne ọ bu agbọn, ọ mwẹ ibohiẹn ghe agbọn, irhia be ne ọ ma agbọn ye. Ọ khẹke ne uwẹ rẹn wẹ agbọn hia rhie abe Osa nẹ. Agbọn hia rhie abe Osa nẹ, ke imẹ kevbe uwẹ. Ọnii ọ mu hẹn ọ ghi miẹn fan. Ẹ na a do gbẹnnẹ ni ye otọ emwa ne ọ sa. Ya ye eni ruẹn ru ọrọ. Deghẹ rọ do gia miẹn wẹ a gbẹnnẹ eni ruẹn ye ọdẹ nẹ na, emwa ne ọ sa. Emwa ne ọ rhie abe Osa, iran ma kpe okhuo iran kua. Eni iran la ebe Osanobua. Ne a ya miẹn emwa ne a gha ya bọ, emwa ne a kpe okhuo ẹre kua, ẹ a da gbe Jesu ba vbe ẹdẹ Friday. Ughẹ vbene ya sunu hẹ vbe Jerusalem ne ọ vbe odọ o, odukpa rhie asọn rhie asọn vbe eva, ọ vbe ye eva do, ukpe eva do yọ, ne ọ sunu. Jesu ne ovbi Osanobua, ne a na ye orhiọn ne ọ huanrẹn mu biẹ. Ọre ọ mu ukpo gban na suẹn winna iwinna Osanobua, ne agbọn hia dẹghe ẹre, ẹre na wẹ a gha mu iran khian gbe, rhunmwuda agbọn gualọ emwi ne ọ maa. Ọ na gha ta ẹmwata ma iran, ọ na gha wa esu ma iran, ọ na gha ma iran emwi Osanobua, ọ na gha gie odẹ uwanmwẹ ma iran. Agbọn gualọ bu uwanmwẹ, agbọn gualọ emwi ne ọ maa. Iran na wẹ, iran na ku iko, iran wa gia muẹn na gbe. Iran na gele muẹn. A na do mu iran rrie iko ọghe ẹvbo, iko ọghe ne iwan ni yan ẹvbo. Iran na wẹ, a miẹn emwi ne a ma kọ unu ladian, ọmwa dan nọ. Iran na bo khian na wẹ, vbọ i wu sẹ vberriọ? Ẹ, wẹ yan kha na. Ẹ, na gbe. I na gbe. Ovbi Osanobua ne ọ winna ọ bu uwa, wẹ na gbe. Ya ma ba. Ya gbe. I, ọ na ogie uwa, ogie. Vberriọ, ọ ka ma iran re nẹ, ọ mu ẹn ladian, ọ mu ẹn ladian, ọ ma iran vbe ebe ne ọ huanrẹn, wẹ ovbi Osanobua ne ọ sa gie a dia agbọn irẹn khin. Ovbi ogie ọghe Osanobua. Gelegele, wẹ a ru emwi esi ọba. Agbọn a ru emwi khọ, ẹ dẹdẹ kpẹ ukpẹ obọ, iran na mu ẹn na gba obọ gba wẹ. Ẹ na mu ẹn rrie oghun, umaghe, ọ da ya gbe vbe odọ. Avbe eni wan ne ke okhọ, avbe eni wan ne okhọ vuọn orhiọn, avbe eni wan ne ọ ma rẹn Osa, avbe eni wan ne ọ ma rẹn uhuanmwẹ, avbe eni wan ne ọdẹgbian ma gba. Ehia na gia sẹ wa gbẹn wa gbẹ. Vbene iran gbẹ. Ọ ye vbene ima so vbe tie ihẹn vbe ẹvbo ima, vbe Ẹdo. A mu owo ọmwa, ọ ghi igbama nọ o, ọ ghi ọmwa esi nọ o, ọ ghi ovbi ọmwa ne a ma rẹn erha nọ o, ovbi ọmwa ne a ma fi nọ, wa gbẹ. Ẹhẹn, a wa ta ẹmwẹ ne khian, wa gbẹ. Vbene iran gbẹ. Eso a wa tie iran wẹ ne bọ gbẹ. Iya. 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 Ọmwa ne uwẹ wẹ na gbe, na gbe, na gbe ni, ovbi Osanobua vbe nọ. Ovbi Osanobua vbe nọ, vbene uwẹ vbe ovbi Osanobua. De te uwẹ ne iran ye obọ obọ gbe o, de te uwẹ ne ẹbọ gbe o, ovbi Osanobua vbe nọ, ohọ vbe biẹ ọe. Today is a day of enlistment for Christian people. Today is a day of enlistment for the candidates of heaven. But you must pass through the crucible for enlistment. It happened in Jerusalem over 2,000 years ago. Yes. And today we are reminded, every Good Friday of the year, we are reminded to see ourselves the way we really are. Because the whole world cannot go into heaven the way it is. There is so much sin, there is so much atrocities, there is so much iniquity, there is so much hatred, there is so much evil, there is so much works of darkness, there is so much. That is why Jesus came to die on the cross. That whosoever believeth on him will not perish, but he will have everlasting life. It was not done in secret, it was done in the open. Jesus lived in the world and he taught the people that he was the Son of God. As he was doing the work of God and doing the great things of God, they were monitoring him. You know, human beings don't like what is good. They hated him, they connived, yes, and they made sure they will bring him into judgment. Yes. And what did they do? What did they do? They told lies about him and they brought him into the rulers of the land. Even religious people were involved. Even people who said they knew God, they were involved. They told lies, they planned evil, and they made sure they got rid of him. Anybody coming to preach the religion of righteousness, people hate him. People hate Jesus. They hated Jesus because he was the Son of God preaching righteousness. And people don't like righteousness. They want the short cut to religion. They want religion for their self-benefits. They want the religion for their own power. They want religion for their own authority. They want religion for their own goodness, subservience. But Jesus did not preach that. He preached the individual access unto God without bottlenecks. Yes, he didn't preach religion. He preached to the people to be related with God directly from above. And human beings have made religion crooked and made it inaccessible. They made God inaccessible through religion. And Jesus did not preach religion. He told the religious rulers to beware. Told them they were putting the new wine into old wineskins and told them to repent because the axe is laid at the foot of the tree. He told them that their own righteousness does not suffice for the judgment of God. And they hated him. Just that they hate truth today. The whole world is full of sinfulness and atrocity. They hate the truth. Religion that doesn't lead to God is no religion at all. And Jesus Christ, he preached the individual relationship with God and not the worship houses, not the hierarchy of religious people, not the recitation of creeds, not anything, not the money we pay in the churches, not even the tithes and the offering can offer salvation for humankind. Hear me now. If you depend on your tithes and offering, you have failed. It is the blood of Jesus Christ shed on the cross of Calvary that can save you, not your tithes or offering, not your good works, not your circumcision, not your baptism or anything for that matter that can save you. Only the blood of Jesus Christ. Hear this today. Only the blood of Jesus Christ can save you. And if you don't know Jesus, you cannot be saved. Hello? That is what the Bible declares. That is what happened in those days. They brought Jesus and crucified him because he didn't preach religion. He didn't preach followership of the existing religions. They hated him and they crucified him. The Bible told us. And he forgave them. He prayed that God would forgive them. That God the Father forgive them because they knew not what they were doing. Many people today know not what they are doing. Because God is a holy God. He sees all things. He knows all things. He does all things. He understands all things. Yes, sir. Whatever you may mix with your powers and demonstrations of evil upon the earth, God sees you. You better believe it, that the whole world is under the holy judgments of God. In whatever practices we're involved in. In whatever practices we're involved in. Yes, sir. Whether in spirituality, whether in politics, whether in business, whether in economy, whether in tradition, whether in cultures, whatever we are involved in, God sees all. And the whole world is under God's holy judgments. You better know it. You need to realize that the world is under God's holy judgment. The world includes you, whoever you may be. The world is under God's holy judgments, not a partial judgment, not a favoritistic judgment. Yeah. Holy judgments. Because only God knows those who are his. The foundations of God stands true. God knows those who are his. Religion does not save anybody, and religion does not measure up to the righteousness of God. Only the cross of Calvary and the blood of Jesus Christ that is shed on the cross of Calvary can pay the price, the atonement for sin. Anybody who avoids that has not seen God and will not see God. Yes. The whole world is under God's holy judgment. There's no mago-mago, no bribery or corruption. No influence, no authority, nothing. God's holy judgments. That is what happened. These things have been demonstrated in history. We only need to look at history and understand. On Good Friday, God demonstrated what it means to be judged. After the world took Jesus and crucified him, they crucified two malefactors, two criminals, along with him, one on the right and one on the left. And those two criminals, they actually demonstrated what we are talking about now. Yes. One of them said to Jesus, said, "Oh, if you are really the Christ, oh, save yourself and save us too." He meant to classify that Jesus and he, the other two men, were the same. Were they the same? No. They are the polarities. Evil and righteousness. They can never mix. And there are people like that in the world everywhere you go. They think that they in their iniquities, they in their evil acts, they in their evil, they in their works of darkness. They think they can equalize with Christian people or with God. Hooray! It can never happen. It can never happen. That man thought that all of us are the same. We can never be the same. We can never be the same. God knows those who are his. So the man said, "Jesus, if you are really the Christ, save yourself and save us too." That's how people really talk. People of this world. "Save us too." Because me and you were the same. No. God forbid bad thing. And the other one was wise. And he told his friend, he said, "Shut up. Shut up. What are you talking about? Are you saying we are the same with this man? We are not the same. We are getting the reward for all our evil works. We know who we are. We know what we have been doing. We know that we deserve to be crucified. But not this man, oh. This man you are saying, this oga, he has not done any sin. He has not done anything wrong. People crucified him because they hated him. Because they hated goodness. Because they hated holiness. Because they hated righteousness. Because they hated the light. Because they hated salvation. Because they don't fear God. So this young man asked his old friend, he said, "Shut up! Do you fear God?" He asked him, "Shut up! Do you not even fear God? You don't even fear God? You think God does not know everything? You think that God does not know why we are crucified along with him? You think God does not know that he is different from us? How do you equate us to him? Do you not fear God? Don't you know that God understands all things in the world? Don't you know that God will judge the whole world? Don't you know that by God's own judgment we are condemned? Don't you know that by God's judgment this man is holy and is not condemned like we are? Do you not fear God?" We stand under condemnation, but this man does not stand under condemnation. He is righteous, he did no wrong. Many of us need somebody to tell us those things. Oh! Many of us need people to recite those quotations for us, that we may know, do you really fear God? Don't you even fear God? You think you equate yourself with people who know God? When you see people going to church and see people fasting, see people praying, you see people kneeling down to beg God for forgiveness in their sin, then you make a jest and say, "Okpabanyaki, we are all the same." Keep quiet, because we are not the same. Because you know we are not the same. People have separated themselves from evil, from the world. And they have raised their hand to say that they belong to Jesus. They belong to Jesus. They are enlisted for eternal life. They are enlisted for eternal life. They are saved. People, we need people to tell us the truth. We need people to tell us the truth. Don't you group the whole world together and say the way we are all the same society, we are all the same country, we are all the same state. We are all the same. God knows the righteous from the unrighteous. We are all going to the same church. We go to the same church, but God knows those who are His in that church. Yes. Oh! Do you not fear God? If you fear God, you will know that you are under God's holy judgments. If you fear God, you know that you need salvation. If you fear God, you know that you will run and run away from sin. If you fear God, you will know that the sacrifice made on Good Friday is for you, and you will accept it with humility. With humility. You will not argue, you will not tell stories, you will not delay. And that's the opportunity we bring for you today. The other thief was wiser than the first one. So he told him, "You don't even fear God." After he had said that, he looked at Jesus Christ, the Son of God. He knew that this man was different. See the words he said. He said to him, he said, "Lord." See, he called him Lord. A lord is a master, isn't it? Uh-huh. A lord is somebody who rules over one, isn't it? Yes. He said, "Lord," he said, "remember me when thou comest into thy kingdom." Remember me, please, Lord. He didn't plead any righteousness. The man didn't say, "Hey, you know, I'm your friend o. You know I was your friend o. You remember that day? Oh, remember that day? You know, remember I was following you. Yeah, you know, or even whatever you tell us to do, we will do it o. We will do it o. If you want us to pay money, we will tell you how to get the money o." He didn't go into all of that. He just begged God. He just begged Jesus for salvation. And that is what you need to do. That is what all of us need to do. We need to beg God for salvation. We need to accept what God had done. The atonement that was made on the cross of Calvary. He told Jesus, "Remember me when you come to your kingdom." He knew that the whole thing about salvation was completed. The next thing is to go to God's kingdom. He knew that he was going to die. And he wanted to be saved in the next world, in eternal life. That man was wise. So he asked Jesus for eternal life. And Jesus looked at him, and he knew how sincere he was. He knew how he meant his words. He knew how he had repented, he has confessed. He knew how he has acknowledged him, Jesus, as his Lord, Lord, Master, and the Savior of his life. He said, "When you come to your kingdom, I want to be saved. I want to be there. Remember me when you come to the kingdom." That is what you need to say. And Jesus looked upon him with pity and mercy. And he said, "Today thou shalt be with me in paradise." He didn't say in the future. He said, "Today." Those who are saved are saved the day they accept Jesus Christ as their personal Savior and Lord. Today may be your day. If you accept Christ as your Lord and Savior, you too will be accepted today, not tomorrow. So many people, they say they don't know whether they are going to be saved. They don't know whether they are saved. They have not died yet. It's only when they die that they know that they will be saved. That's not true. That is not true. The gospel message is that if you believe in the Lord Jesus Christ, thou art saved. And your name will be put in the book of life. Yes, sir. Today you can be saved if you will do only one thing. If you confess your sins and accept Christ as your Savior. Let the miracle of Good Friday happen to you. Let the miracle of salvation happen for you. And thou shalt be saved. Today and the rest of your life, you will be under the Master Jesus forever. Whether on earth or in heaven. See what Jesus said to that man? "Today you will be with me in paradise." On earth and in heaven. Let the miracle happen for you. All of us who have been religious and been going up and down, ziggy, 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 ziggy. If you have not given your life to the Lord Jesus Christ, I tell you today to do so. Confess your sins, not to me, unto God. And let God save you. Wẹ miẹn kue o, ne u ye Jesu yi, ne u miẹn fan. Wẹ miẹn kue ne u ye Jesu yi. Okpia ni na khama Jesu la, u ye mwẹ rre vbe uwa sẹ arriọba emwi ruẹ o. Okpia ni ne ọ khama ne ogieva ẹre wẹ ne ọ dunu yi. Wẹ ma rẹn ighẹ ẹvbo okhọ ma khin, a na gbẹlẹ, a na do khama mwẹ uwu wẹ. Uwẹ ya kha wẹ, uwẹ ya Jesu do gie ima, u gha ye egbe uwẹ gie Jesu a. Ọmwa na ne u miẹn na, ọ ma rẹn okhọ rhọkpa rhọkpa. Iran ka mu gbogbo rhunmwuda emwi esi ne ọ wu. Erriọ emwa ne bun wa ye o. Eke na kan Jesu yi na, oyi ni na kan mu gbe na gie. De wa gele ye, ọ miẹn ọmwa fan wẹ, miẹn gue wẹ fan, emwi ma fan. Erriọ ma nọ. Miẹn gue wẹ fan, emwi ma fan. Emwa ni bun wa ro wẹ vbene ima hia gbe ẹbu ọkpa ma ya khian, ma ya ọkpa hẹ. Ẹwẹ ne ọ fo na rọ, ẹwẹ ne ọ fo na rọ, gha khẹ. Osanobua rẹn emwa ne ọ ga. Osanobua rẹn emwa ne ọ fo na. Osanobua rẹn emwa na ye esagiẹn Jesu Kristi khuẹ. Osanobua rẹn emwa ne ye Jesu Kristi kpo ukhọ ẹre kua. Ese ne Osanobua zẹ vbe ẹdẹ ne a gbe Jesu, Osanobua rẹn emwa ne ọ miẹn ese ni yi, ne ese ni gele miẹn fan. Ogieva ne ọ kẹre na wẹ, ọ na wẹ, dunu ẹn yi vba. Dunu ẹn yi vba, gu nuẹn. Ọmwa na ne u miẹn na, ọ ma vbe okhọ. Ma vbe ru ẹre okhọ, ma ru ẹre na do ka ma gbogbo ẹmwẹ na vbe emwa na. Emwi ne ima ru ẹre ma rhie ẹre, ọ ghi rẹn, ma vbe okhọ rhọkpa rhọkpa. Ma rẹn ọkpa. Gelegele ma rẹn ọkpa. Ugun gan ma hia khin rhunmwuda wẹ Osanobua. Ọ na tu mu Jesu wẹ ne ọ yan ẹmwẹ. Ọ na tie ẹre ne ọ yan ẹmwẹ. Ẹ i rhan egbe Jesu ọkha na o, ọmwa vbe ne ọ wa ka ru yi. Ọ na tie Jesu ne ọ yan ẹmwẹ. U ye mwẹ rre, wa sọrriọ ba ruẹ. Ẹ i Jesu na ghẹ ẹre, ọ ghẹ vbene ọ kọ unu ladian, ọ ghe orhiọn ẹn vbene ọ gele ye hẹ, ọ na wẹ, ọ wa ma vberriọ. Ẹre na, wẹ gha gu imẹ gha rrọọ vbe ẹrinmwi ọfumwegbe mwẹ. Ẹre na, wẹ gha gu imẹ gha rrọọ vbe ẹrinmwi ọfumwegbe mwẹ. Jesu gha miẹn ọmwa fan, vbe ẹdẹ ne ọ miẹn fan ni, a gbinna ẹn ye otọ, ọ ghẹ ẹrinmwi ọfumwegbe. Emwa ni bun iran wian ma rẹn, deghẹ iran miẹn fan, iran wo ne iran ke. Ẹo, ẹ i rriọ. Ẹdẹ ne u miẹn fan, ẹdẹ ne u yi Jesu yi, u na miẹn okhuo wẹ kue, ẹdẹrriọ ọ miẹn fan. Emwa ni bun, wa gbe ẹbu khian, wa ru khian, a gha ma rẹn vbene uda okiekie ye hẹ, adan ne ọ fo na, a ma ye, adan ne ọ ka yo nọ rre, adan na ọ sọ re, a miẹn osẹe ne ọ ya ivbi ya. Jesu tobọ ẹre ta nẹ, u gha yi irẹn yi, u miẹn fan. De u ma vbe yi irẹn yi, u na bizugbe owu ne irẹn wu, u vbe mudia khẹ Osa, ebo hiẹn ruẹn. Wa ye Jesu ye ẹdẹ nẹ na, wa miẹn fan ẹdẹ nọ. U na sẹ emwi ru ya fẹ wa. Jesu dẹghe okpia ni nọ do gbugbe. Etọ wa sẹ emwi ya fẹ ra, ọ na wa ẹmwata ne ọ rre ẹmwata ọ ta. Ẹmwata ne ọ rre ẹmwata a gualọ bu ruẹ. U miẹn keghe ọmwa okhọ khin. U miẹn keghe emwi ne u ya ru fẹ, eni gba ẹre. U miẹn keghe ekere udọvbila ya fẹ, ẹ rhie wẹ rhie ẹrinmwi ọfumwegbe. U miẹn keghe Jesu Kristi ne ovbi Osanobua yan ọre ne ọ yan ruẹn, ọ miẹn ọmwa fan ruẹn. A vbe miẹn uwẹ miẹn mwẹ fan ẹdẹ na ẹdẹrriọ. Ẹmwẹ ne a ta ẹdẹrriọ, a tama uwẹ ẹdẹ nẹ na. Wẹ miẹn kue, u ye Jesu Kristi yi, ne uwẹ miẹn ke na miẹn fan. Ẹka u ma họn. Ẹ a ya, a ba ye esọsi ọkpa wa, a ya miẹn fan. Emwa sẹ wa ye esọsi, iran ma họn Osa. Emwa sẹ vbe koda vbe uga mwẹ, iran ma vbe họn Osa. Iran vbe ru ọkpa nẹ vbe esọsi, iran vbe ya ru ọkpa udi eke. Emwa sẹ iran koda vbe uga mwẹ, eke ne iran ni gha ye. Ọ ga vbe esọsi nọ, ọ ga vbe eke nọ ni, iran vbe ya ru ẹbọ. Osanobua rẹn ne ọ ga ẹe. Jesu ghe ọmwa ni, ọ na rẹn ghẹ emwi ọvbehe, ẹmwẹ akpalode, ẹmwẹ oruka, ẹmwẹ ẹgba, ẹmwẹ emwi ne ọ fi ye egbe, ẹmwẹ ne ọ miẹn wọn, ẹmwẹ emwi ne ọ zẹ ho, sokpan iran wa mu ẹtin ye Osanobua na wẹ ẹdẹ nẹ na wa miẹn fan. Vbe arriọba ẹrinmwi ni, erriọ vbe nọ ne uwẹ, ne uwẹ na viọ obọ hin ne hia rre rre wẹ. Uwẹ Jesu ne ọ miẹn ọmwa fan, miẹn mwẹ fan. Therefore, to be saved, you have to admit to sin. To be saved, you have to admit to sin. Secondly, you confess your sin. Thirdly, you accept Christ into your life as your Savior and Lord. These three things you need to do. Whoever you are, admit that you are a sinner. Two, you confess your sin, that you cannot save yourself. And three, you accept Jesus Christ as your Lord and Savior of your life. And He will accept you and put your name in the book of life. And from this day on, you are saved. Ne uwẹ miẹn imiẹnfan, wẹ miẹn kue ogho orukhọ ruẹ, orukhọ ruẹ. U miẹn kue ọmọ orukhọ ru khin, ọnii orukhọ vbọ. Ne ukpogieva, wẹ ye Jesu Kristi yi zẹ vbe ọmiọnmwafan ruẹ. Ọnii ukpogieva. U vbe ya yi zẹ vbe Nọyan ruẹn. Miẹn kue wẹ ọmọ orukhọ khin. Ẹ ka wu ọmọ orukhọ ru khin. Wu orukhọ ne u wu, akhọ ne u wu dagban ya, u ye egbe họ ẹre, ọ ya fẹ vbe nọ. Ọmwa ọkpa ne ọ lo agbọn na dọ na fo na, ẹrọ. Wẹ miẹn kue wu orukhọ ru na fuẹn. Ne ukpogieva, u rinmwian Jesu nọ yabọ, u miẹn Jesu Kristi yi zẹ vbe ọmiọnmwafan ruẹn, zẹ vbe Nọyan ruẹn, zẹ vbe Nọyan ruẹn, Nọyan ruẹn. Ne ọ yan ruẹn, ẹ i re ẹbọ yan ruẹn, ẹ i re emwikemwi ọvbehe ọ yan ruẹn, Osanobua yan, Jesu yan ruẹn. A tama ruẹn nẹ o. Odẹ ni odẹ ne a like Osanobua ye. Uwu ne Jesu wu vbe Jerusalem, vbe owu oke Calvary. Owu vbe rrọọ ne ọ miẹn odẹ, odẹ egbe do miẹn ọmwa fan. Osanobua wẹ nẹ, ese ni ọ zọe nẹ, wẹ ghẹ ye owan zẹ sẹ ye ẹwe zẹ sẹ, esagiẹn Jesu Kristi a da ẹre ye uhunmwu gbe uwẹ, rhunmwuda wẹ, rhunmwuda imẹ, rhunmwuda uwu otagbe hia. Ọmwaikọmwa ne ọ rhirhi ya yi, ẹ i ya wu iwa, sokpan ọ gha miẹn ẹfe nẹ fo, ọ gha miẹn agbọn nẹ fo. The atonement through the blood of Jesus Christ on the cross of Calvary suffices for all our sins and iniquity. And yea, purchases our salvation by grace. You don't have to work for your salvation. It is the blood of Jesus Christ that buys your salvation. But you need to give your life to Him and live for Him. He is your personal Savior and the Lord of your life. Today you got this message. Do you fear God? If you fear God, you will obey His commandment and accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior and be saved. Wẹ gele mu Osanobua. Do gele mu han ye Jesu Kristi yi wẹ, emwi na ru vbe ẹdẹ Friday, ẹdẹ Friday, ẹdẹ a gbe Jesu, rhunmwuda wa na ruẹ. Humble yourself and accept that the work done on Good Friday was because of you. Then you'll be counted as one of those who fear God, and thou shalt be saved. Stop worrying yourself. Stop trying to please God. You cannot please God on your own. The Holy Spirit will come to you when you accept Christ as your personal Savior. And that Holy Spirit will enable you to live good life, holy life unto God. U ma na rẹn Osa, orhiọn ne ọ wanrẹn la dagbọn ruẹn. U gha miẹn Jesu Kristi ke orhiọn ne ọ wanrẹn do la dagbọn ruẹn. Ẹghẹ ne uwa na ẹtin go Osa, ye dagbọn ruẹn go Osa. U ma na wẹ vberriọ, u sẹtin. No work of righteousness of our own can save us. We cannot be born Christians. Some people think that they are born Christians. And whatever we do, whether it is baptism or confirmation and so on, they don't count towards salvation. The blood of Jesus Christ pays for it all. The blood of Jesus Christ saves you even if you are not baptized. The blood of Jesus Christ pays for your salvation. Thou shalt be saved. Good Friday is for you. We bring you the good tidings of great joy. Behold, how wonderful the feet of them that bring good tidings of joy. Yes, thou art saved. Today, thou wilt be with God in eternal life. If you want to accept Christ as Savior, bow your head. Or you can raise your hand wherever you are. Raise up your hand wherever you are. Do gele ru ne u ye Jesu yi zẹ ọmianfa ruẹn, wo ne u so okhuo ra, ni obọ dada ukhunmwu, eke ne u rhie gha ye. Ni obọ dada ukhunmwu, Osanobua bẹghe obọ ruẹ, God is seeing your hand. God is seeing your hand up. And say after me, Dear Lord, dear Lord, I believe that I am a sinner. I believe that I am a sinner. I confess my sins before you. I confess my sins before you. I know I cannot save myself. I know I cannot save myself. Dear Lord, I accept Jesus Christ into my life. I accept Jesus Christ into my life as my Lord and personal Savior. As my Lord and personal Savior. The atonement of Good Friday, the atonement of Good Friday pays for my sins, pays for my sins. Save me, O God, save me, O God. From this day on, from this day on, I am your child, I am your child. And give me thy power and thy spirit to live for you. Give me the power and the spirit to live for you. I ask in the name of Jesus Christ, my Lord and Savior. I ask in the name of Jesus Christ, my Lord and Savior. Amen. Amen. Erhunmwu nana ni ọ wẹ nọ, ne ọ yan mwẹ Osanobua. Iyere ighẹ ọmwa okhuo i khin. Iyere ighẹ ọmwa okhuo i khin. I sẹtin miẹn egbe mwẹ fan, I sẹtin miẹn egbe mwẹ fan. Okhuo mwẹ ya fẹ emiẹn kue, okhuo mwẹ ya fẹ emiẹn kue. Ke ẹdẹ ne ẹ na kpa, ke ẹdẹ ne ẹ na kpa. Iye Jesu yi, iye Jesu yi. Zẹ vbe ọmiọnfa mwẹ, zẹ vbe ọmiọnfa mwẹ. Zẹ vbe ne ọ yan mwẹ, zẹ vbe ne ọ yan mwẹ. Ne ọ gha su mwẹ khian ẹdagbọn mwẹ hia, ne Ọmwa so rẹn khian da ma mwẹ hia. Lahọ rhie orhiọn ne ọ wanrẹn mẹ o, lahọ rhie orhiọn ne ọ wanrẹn mẹ o. Mẹ vbe gha ru wẹ, ka agbọn na ya sẹ agbọn nọkpa, ka agbọn na ya sẹ agbọn nọkpa. Vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, isẹ. Obọ ne Jesu, obọ ne ọ miẹn ọmwa fan, obọ ne Osanobua, ọfumwegbe ne iran mwa gu uwa ya fẹ rrọọ o. Isẹ, u ye ẹdẹ nẹ o, ẹdẹ ne Osanobua miẹn ọmwa fan. For all Christians, rededicate your lives to God. All Christian people. And from this day on, live unto God's righteousness and holiness. Wẹ ya fẹ ne ọ ka ya ye Osa nẹ, wa rhie gberra dagbọn wa ye otọ ne Osanobua. Ne u gie orhiọn ne ọ rẹn ghe Osanobua gha suẹ khian. Ẹdagbọn ya fẹfẹfẹ. We thank God who came today. Akpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn ya fẹ ne ọ rre ẹdẹ nẹ na. Today was supposed to be our day for Edo Ibota. By the grace of God, we hope we can do it tomorrow. Na ma te wọ Ẹdo, ma ya ye Osanobua, a khu Ẹdo do za ne kere, wa ghe ma sẹtin wẹ. Di ma sẹtin wẹ akpọnmwẹ Osanobua, di ma ma sẹtin wẹ ọ khian uzọla nọ dee. If we are able to do it, you will see us, we call on you. If we are not able to do it, we give thanks to God. And we're coming back by the grace of God on Wednesday. May God help us to be able to do. Amen. Happy Easter to you. On Sunday morning, go to church and worship God to be Easter, the resurrection day. Ẹdẹ do anọkhua a rhie ẹsọ ya gu Osa. Ẹdẹ rriọ a wọn kpaegbe Osa. He rose from the dead, and the Lord shall bear his children home. He rose, he rose. Erriọ nọ. Happy Easter to you all. It's, amen. Ghọghọ a wọn kpaegbe ọrọre ne uwa hia fẹ o. Isẹ. Thank God, brethren who came today. We cannot even name you all. There's so many, so many. Brother Kingsley, hey, Brother Nosa, and Brother Solomon, Brother Rio Sagi, Brother Sangli Best, oh, Gabriel Liberty, Nosa Quinsley, oh, so many. We thank God for you all. Gabriel Liberty, oh, yo, Osanobua, God bless you all. Ruben, Helen Ruben, God bless you. Wonderful. Eki Irabọ, oh, Evelyn Sagie, oh, Favor Vivian, oh, God bless you, God bless you. Wow. Destiny Amodion. Okay, by the grace of God, we want to come tomorrow. We hope we can come. Rita Nabulele Ọbokhian o, Victor Monday, Glory Ọmọdiọn, Kuyọ, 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 Osayi Osifo. Aha, I hope Osayi Osifo, that's from Benin. Oh, in Nigeria, it's okay, Asowata. Oh, God bless you. Victor Monday. Oh, Victor Muagbọn. Rita Asagbovo Agbọnla. Oh, God bless you. Oh, wonderful, wonderful, wonderful. Ughọghọ Osadọlọ koyọ. Erha mwẹ. Enọdiana Efe, Enọdiana, isẹ o Jesu. Koyọ Enọdiana, koyọ, koyọ, koyọ. Ẹhẹn, uwẹ baba do, koyọ. Mercy is there, I know you are here. Ẹhẹn, Ughọghọ Osadọlọ koyọ. So Chris Joe, God bless you. Ọre baba do, wa wi ye do. Happy Easter in advance. Amen. Bye bye. Bye bye. Bye bye.